May thla ni 15 zalai thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Zaangfatin The Chinland Information thawngpang ra ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Zan dang bantukin tuzan zong kan tong ṭhan kho hna. Le tuzan kan ruah ding pawl hi tuchun ah thawngpang linsa kan theimi pawl le Hakha le Falam lam karlak kahdohnak pawl kan theih khawh tawk le langhter awk le update awk a ṭhami pawl kha langhter khawh le update khawh kan i zuam lai. Cun media cheukhat nih online chungah thawngpang an ṭialmi Tidim in sac ralhrang 300 an chuak i Ṭio, Rikhuadar, Hualngoram lak le control na timh ka ding ah an chuak cang timi kha thawngpang kan theih. Le khakha thawngpang dik sin si lo timi kha tuzaan ah The Chinland Information nih ṭha tein keimah nih pehtlaih ka tuah pehtlaihnak ka rong lei ka ralkap pawl pehtlaihnak ka tuah hna hnu ah thawngpang ṭha tein ka lak hnu ah tuzaan ah fianternak ka tuah lai i Tu lio ah thawngpang a dik lomi tete online chungah a langmi tampi a um. Mipi ṭhipphainak, mipi lung a lungretheihnak hei ti le khi thawngpang vaivuan khi tam tuk um ca kha pawl kha tuzaan ah The Chinland Information nih tuzaan ah tuzaan zong zan dang bantukin hrifian a ka van tuah lai caah a dong tiang ngaih khawh rak i zuam te timi zong kha chim ka van duh. Le thawngpang ka van zoh ṭhan te timi cu PDF Zoland nih CB pawl nih khuapi ka an duh lo caah hnu an sau tak. Tidim khuapi a kang sual lai ti an phan caah hnu an sau tak timi thawngpang tete kan theimi kha online chung an ṭialmi pawl kha zeidah a si? A ruang zei ruang dah CB nih Tidim an ka lo timi kha fianternak ka tuah lai. Le The Chinland Information nih cun keimah nih ṭha tein evidence ka ngei lomi midang nih an ṭial ciami va lak i live chungah biachim ka hmang lo ti cu nan theih i tuzaan zong zan dang bantukin thawngpang dik le thawngpang hmaan chim khawh kaa zum lai i Tuzaan ah mipi tampi nih nan ka hal dingmi thawngpang ka theih. Cucu zeidah a si tiah cun tu zong ah van ra colh ko. Hakha CDF lei ah a cangmi thawngpang kong kha tuzaan ah mipi nih theih nan duh ngaingaimi zong a si i ka kong zong kha The Chinland Information nih hin van chim ding le van phuan ding zong hin khattelei atu lio kan dirhmun he cun sorry van ti awk khi a si nain mipi zong nih khan theih nan duh tukmi a si caah Thawngpang keimah le kam in ka lak khawh tawk le ka theih khawh tawk kha fianter le langhter khawh ka van i zuam ve lai i tuzaan ah Hakha khuachung ah cangmi kong he pehtlai in keimah lei nih thawngpang ka lak ning in ka chimmi chung ka palnak hna a um sual ahcun rian ngeitu le ṭuanvo ngeitu hna le chungkhar sahlawh le Chin mipi zong nih nang ka theithiam lai i a ruahzia nang ka thiam lai timi kha hmasa bik ah ngaithiam kan nawl kan nawl hmasa duh hna. Minung ka si. Bia ka chim tikah chim sualmi le pal sualmi zong um khomi si caah khan The Chinland Information nih a si kho tawk pe thawngpang lak hen timi tu kha ra thai tiang law. Cun te cun le ka chimmi chungah a dik lomi tete um ah khan cun zangfa tein tu Hakha khua chungah cangmi kong he pehtlai in comment tete zongah thawngpang dik chim thawngpang dik nan thei a thei dingmi nih rak ka bawm ve tiang timi kha bawm van nawl hmasa kan duhmi hna si. A si ahcun okay Van Sui Van Sung Lian a ziam he Falam cu kamh nan lo cun khuapi pakhat hnu pakhat lak dawh si ko he. Nan lungdong ol tuk a kan tai la lo. A caan a phan te la zei paoh. Tai timi cu kan thinlung kan taimi kha tai si. Kan thinlung kan tai hlan lo cu ralhrang nih kan tai tinak kha si lo. Alright, a si ahcun Laikua dirhmun kan zoh hmasa hna lai i Laikua sac ralhrang ummi pawl tu tiang Laikua pura ah hmunhma an khuar i Laikua tlang ah an um rih ko timi kha pakhatnak ah Laikua kong he pehtlai in van chim le langhter ka duhmi a si. Cun le Ramthlo in hmun Hakha lam lei ah. hmai a normi sac ralhrang pawl an cawlcang ning kha kan theih khawh tawk le kan hngal khawh tawk. Tuzan ah langhter khawh ka van zuam ka van i ka van zuam ṭhan lai i Ramthlo ah tu ah sac ralhrang cheukhat nih hmunhma an khuar i Ramthlo ah ralhrang cheukhat an um timi kha thawngpang kan theih khawh tawk si. Cun Ramthlo lawng ah si loin Dothek zong ah an um timi zong kha thawngpang kan theih. Cun Chuncung zong ah sac ralhrang an um timi kha thawngpang kan theih i atu hi Chuncung ah ummi sac ralhrang nih zahan zan dei lei ah kan ti lo cu keimah thawng ka theih ning cun inn Chuncung khua i inn a lai ah a laipi Chuncung lai kan ti ko la cu in the mid in the mid ti kan ti la cu Mirang cu a lai ah ummi inn pawl kha a tlawm bik inn nga hrawng sac ralhrang nih an khang i an duah timi kha Chuncung khua kong he pehtlai in ka chim khomi si selaw Chuncung khua inn le lo a duah an duah maw timi a ka halmi tete kha tampi nan um i a dik a hman ko. Sac ralhrang nih Chuncung Chuncung khua inn a tlawm bik inn nga hrawng cu an khang i an duah. Inn ngeitu hna an min le an chungkhar sining zeihmanh ka thei lo. Inn Chuncung khua a ummi inn cheukhat sac ralhrang nih an duah i an khang timi lawng kha ka theih khawh tawk a si i ka theihmi hlei in kei cu chap ka hmang lo i chap zong ka duh lo caah ka theih khawh tawk kha si. Le Sac ralhrang Hakha lei ah a kalmi pawl Hakha an lut cang maw timi zong kha mipi nih nang ka hal i Hakha an lut rih lo. Sac ralhrang Hakha lei a kalmi Hakha an lut timi thawngpang keimah le kam in ka thei lo. Asinain Hakha lei ah luh ai timi sac ralhrang le Hakha le Chuncung karlak ah Chin ralkap hna i bawm in sac ralhrang pawl an kham hna i an ṭhuat hna timi thawngpang kan theih i cu i kahdohnak ah cun sac ralhrang lei in minung pali an nunnak a um an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma fak ngai ralhrang lei an tuar timi kha thawngpang kan theih. Le tutan thawngpang kan theihmi hi nangmah cu ka hin na um ṭung i zeitindah Hakha le i kahnak cu na theih khawh nang ka ti men lai. Ka lei ama Hakha CDF lei nih ṭha tein record an lakmi le ṭha tein official tein an chiami thawngpang kha The Chinland Information nih ka theihmi le ka lakmi a si i cu ka theihmi cu nan sinah ralṭha tein ka phuanmi a si timi kha tuzan ah chimchih ka duhmi a si. Chuncung ah chun sac ralhrang hi zeitik ah dah Hakha lam an lu te lai timi kan thei lo. E atu tiang ah ca kahdohnak ca kalpi cuahmah a si ko i a tang rihmi zong ah kahdohnak hi a van fak chinchin a van fak chin lengmang te lai timi zong kha chimchih ka duh. Cun a si amah le Chuncung zong nih an rak ka bawm hi innкua Chuncung khua inn an duahmi cu innкua a si cang timi kha thawngpang kan theih i khakha li kan chim hna lo timi cu amah Chuncung lila nih fianternak a van tuah i a min cu ka van langhter la lo ka tu atu comment a van tuah tu hin Chuncung si le Chuncung khua sac ralhrang nih innкua an duah cang timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si. Le zeiruangah dah sac ralhrang nih hin Falam le Hakha karlak ah lam hi an sial i zeiruangah dah hmunhma an khuar i Hakha lei an luh timi khi Hakha sac ralhrang tampi an um cang ko. Zeiruangah dah sac ralhrang pawl Falam khua in Hakha lei ah an luh timi kha mipi lei tampi nih theih nan duh. A ka hal tawnmi zong nan um. A luhnak a ruang bik cu zeidang si loin Hakha chungah ummi Falam mipi cheukhat pawl kha Falam khua chungah lak ṭhan hna i Falam khua chungah umter hna i Falam khua chungah ralhrang he ṭangṭi i Falam khua chungah umṭi kha an i tim i si. Falam khi a thar in cozah thar cozah thar ser in cawlcang le ṭhudir an i tim caah Falam mipi an kir khawhnak ding caah an pu an pu le hei ti tikah ka sac ralhrang nih Falam le Hakha karlak lam kha an sialpiakmi hna i an sialpiakmi hna a si timi kha tuzan ah mipi sinah langhter chih ka van duhmi a si. Salai Cung Puite kha khoika dah a zam? Puite hrimhrim a zam lo maw? Capo sai hlah, biatak kan chim lo maw? Ka peisam um na duh ahcun. Atu lio kan dirhmun ah kan ram kong biatak tein le ralṭha tein kan chim lio ah capo sai phun i comment ah ca a ṭiam le a phuangmi pawl he zei ban lulak lo minung nan si ti cu nan a fiang tuk. Ram ca zong ah ṭhathnemnak a nei huaha lomi, khua ca zong ṭhathnemnak a nei huaha lomi, Khrihfabu ca zong ṭhathnemnak a nei huaha lomi nih hin atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in zei ka ti la, capo men in caṭial capo men in comment a tuahmi pawl nan si timi kha tuzan ah chim le langhter ka van duhmi a si. Le tu Hakha le Thantlang kar Hakha le Falam karlak sac ralhrang nih sicung an ṭhunak le kahdohnak an kalpinak a ruang bik cu zeidang si loin Falam lei ah Falam mipi an kir khonak ding caah khan sac ralhrang nih an rianṭuanṭi pawl le anmah le a ṭangmi pawl kha va dawn an va dawn hna ti kha tuzan ah ka chim khawhmi si seh-law. Salai Ning Kam Sang Hakha kong kha cun hnuah kan chim tun hala mum riko nan ngei tuk. Salai Ning Kam Sang um, ZRA nih CNA pakua an tha timi kha te a dikmi si maw bro? No. ZRA le sac ralhrang i bawm i Chinland Council ralkap CNA he atu tiang ah an kap rih lo. Meithal hrimhrim in a kap rih lo. Drone lawng in a ṭhua. A langtlang in drone lawng in a kap rih. Chinland Council ralkap CNA le ZRA tu tiang ah meithal in an kap rih lo. Drone tu in an i ṭhua. Nizan ti ni ah khan an i ṭhua i ZRA pawl le sac ralhrang an umnak hmunhma drone an thlak i ruadap in a ṭi cia cu ka chim kho lo. Ruadap in minung pasarih hrawng an thi lai tiah Kalay ralhrang he ai domi le ZRA he a domi kan pasal ṭha hna nih an chimmi le an langhtermi kha si. Le a pahnih Hakha le Thantlang karlak Hakha le Falam kong kha kha selaw cun Hakha tuchun kahdohnak kong pawl kha kha update ka tuah khomi si selaw a tang rihmi zeidah kan ruah hna lai ti ahcun Tidim Tidim in sac ralhrang zathum an chuak i Hualngoram, Rikhuadar, Tio, lak le kah an i tim tiah an a chimtu Falam media tampi an um. Kha an chimmi kha Hualngo mipi tampi nih an zummi tuchun ah The Chinland Information um awk ṭhalo in caang ka kuai dang ka chawnh. Cun Hualngo mipi lawng si loin mipi midang tampi zong nih an ka chim an ka chawnh. Le Tidim khua chung in sac ralhrang an chuak cang i Hualngo ram le Tio le Tio le Rika dingah an kal a titu hna kha zei media dah an si tiah cun Falam media an si. Cu hna cu Chinrun Inn timi le Vapul Au Aw timi nih khan fake news, wrong information, a dik lomi thawngpang mipi sin an thanmi si. Le a dikmi thawngpang cu zeidah a si ti ahcun tuzing ah mah thawngpang ka hmu bak i an ka kuat hi thawngpang hi a dikmi si maw timi kha an ka hal i an ka kuat tikah The Chinland Information zong ka lau tuk ve i keimah nih a rannak in ka lei Tidim peng ah ummi Karong ah ummi hna phone ka chawn cawn hna i ka a chin e balu le um kan dirhmun zeidah law timi kha ka hal cawn hna ka chawn cawn hna i an ka lehmi cu SS keimah nih ka halmi hna cu Tidim khua chungin SSC ralhrang zathum an chuak cang i Rikhuadar lei Tio Hualngo ram lei luh an i tim cang an kal cang timi thawngpang hi a dikmi si maw tiin screenshot bak in ka kuat hna va pual au aw Falam media nih an ṭialmi pawl Falam ca an ṭialmi kha ka kuat hna i Maho a si lo an ka ti bak. Ziah a si lomi cu zeitindah an ṭial khawh ne si tiah timi kha ka hal ṭhan hna i an ka lehmi cu Tidim khua chung i sac ralhrang zathum an chuak maw tiah cun an chuak. A dik. An chuak i zeitik ah dah an chuah? An chuahnak hi ni thum li si cang. A chuakmi pawl hin atu a chuakmi pawl hin Rikhuadar kan ka lai i Tio kan kal lai kan ka lai i Hualngo ram kan ka lai timi bia pakhat hmanh an chim lo. Ralhrang nih atu i sac ralhrang Tidim i zathum a chuakmi pawl hi khoika dah an um ti ahcun Tidim le Tongzang karlak i hlaih pawng ah dirhmun umhmun an khuar. Umhmun an khuar i atu i anmah zathum a chuakmi hlan ah khan sac ralhrang zahnih le ZRA cheu ZR sac ralhrang zahnih hrawnghrang le ZRA minung An dihlak in zali hrawnghrang an si lai ralhrang he pong in hmai ah an rak kal. Hmai ah an rak kal i mualkawi te pawl an phak ah Chinland Council ralkap nih drone in an ṭhuat hna i an kap. Meithal an kap lo drone in an kap. Atu i Tidim lei ah an ra chuak tiin Hualngo ram lei ah pan an tim. Ṭio ah panh kal ai tim an tim an timi pawl he atu i ZRA he hmai ah a kal chungmi sac ralhrang pawl he zei ka ti la an sungsul ahcun kan bawm te hna lai tiah a hngakmi an si. A hngakmi an si. Cucaah zangfah tein a dik lomi thawngpang kha Chin mipi sinah rak kan thlahpiak ti hlah u. A herh lo ah kan mipi ral nan zamter hna. A herh lo ah an puantom nan lakter hna i miphun dang ram ah nan zamter hna cu. Hualngoram area chungah hruaitu a um. Puite zong um ko. A herh ahcun kha ralhrang an ra, an ra, an ra kai cang caah kanmah lei a him ti lo mipi hnu so chung u nan himnak um ko um chung u an ti ko hna lai. Ralbawi zong nan si lo, ralram zong ah nan um nan um lo, Chinram zong nan um lo. Nan ruadap in nanmah hlawknak ding caah Chin mipi thawngpang dik lo nan pek peng hna. Hualngo ram ah a voikhatnak ah ralhrang 110 ah an kal nan ti. Atu ah 300 nan ti ṭhan. Hualngo le atu Tidim te hna khi cu a nai te. A nai te. Kum nga chung bak do Chin mipi sinah li le thong li le hrawk lawng te thawngpang nan pek hna cu. Khakha atu a ṭialtu pawl khin le a ṭialtu pawl khin le follower tam tuk an ngei. Follower an ngei tikah an ṭialmi pawl khi Chin mipi cheukhat an zumh hna tikah a dik maw timi kha The Chinland Information sinah biahalnak a ra cang question a ra cang. Keimah nih dawi ṭhan peng a hau. Keimah zong harnak nang ka pek media kan unau media cheukhat hna zong fa tein a dik lomi ṭha tein source nan ngei lo le credit ṭha tein pek awk nan ngei lo ahcun rak kan ṭial piak ti hlah. Kan mipi vaivuan an chia dih hna. A caan ah cu keimah the Chinland information hman i dawh kaa zum hnik peng cu. Ralram ah khin ralram ah ummi contact tuah kho hlan hna ning law chawn kho phone chawn awk le cuk i chawn i chawn kho hlah usulaw keimah hmanh ka zum mi a tam tuk um cang lai. Mipi nan maw bak lo. Keimah hmanh i dawh thawngpang nan ṭialmi khi kaa zum ding tawn cu. Le Pathian a ṭha i kei hi khoika kip ah Chinram ah siseh hmunkip ka kip ah mipi he pehtlaihnak ka ngeih caah le ralkap he zong pehtlaihnak ka ngeih caah thil sining ka si khawh tawk in ka hlat khawh i mipi sinah ka fianter khawh peng caah a si. Le zei si poah ah hi bantuk thawngpang cu a dik lomi cu rak kan phuan piak ti hlah timi kha a nawl bak in The Chinland Information nih media cheukhat kan nawl hna. Sac ralhrang Hualngo ram kah ding ah pakhat hmanh a thaw rih lo i Ṭio kah ding zong pakhat hmanh a thaw rih lo timi kha mipi sinah chim ka duhmi si. Tidim in zeizah dah an chuak? Tidim ah Tidim in zeizah dah an chuak? Khoika dah an phan timi zong hin ka si khawh tawk in The Chinland Information ka hlat khawh dih. A ruang cu hmailei ah zeidah ka luat ti la timi cu ka thei lo. A ruang cu atu lawlaw se kan dirhmun ah ka si khawh tawk in ka chui i ka dawi pingmi si caah li le hrokhol in ka thawngpang rak kan chim piak ti hlah law rak kan phuan piak ti hlah timi kha tuzan ah mipi sinah chim le phuan ka duhmi a si. Phone a van call le a min a ṭial lomi si le a BP mi si si lo tin cu ka thei ve lo le. Le zei si poah ah khakha siseh law a pathumnak a kal ṭhan hau sala pathumnak cu zeidah si ti ahcun PDF Michael Van ti pawl le a dang pawl nih nan ṭialmi kha mipi nih an fian a hau. Chin Brotherhood pawl nih khuapi khang an duh lo caah Tidim kah an duh lo. Hakha Thantlang CNFA nih khuapi khang an duh lo caah Hakha an kap lo ti te hna nan aupi nan khuangpi. Chin Brotherhood pawl nih Tidim an kah lonak ruang kha zan zan ah ka chim cang i mipi a ngai lomi nan um sual la tuzan ah ka chim chap lai. Chin Brotherhood pawl nih Tidim an kah lonak ruang cu thazang an ngei lo. Power an ngei lo. Thazang an ngei lo. Tidim lak khawnak ding thazang an ngei lo i Tidim kah khawnak ding hriamnam le thazang an ngei lo. Piat tein ka chim lai. An cu ka nin hi le chiu an kai i an chai ti lo in hnu an kir tak. Cu hnu ah Shaw lei Mindat lei ah sac ralhrang lu an tim i sac ralhrang lu Mindat khuapi ah lu an i tim cang caah CPU CPA People Chin People Army ai timi le Chin People Union ai timi ti pawl kha Tidim eh Mindat le Matupi lei ah kan kir a hau an ti i PDF Zoland i an hruaitu pa nih official tein ṭha tein ca a ṭial i Ka lei kei pawl ah ummi pawl, kei pawl ah kei hmu pawl sinah zangfah tein Tidim in CPU, CPA, People Army, People Union pawl Mindat, Mindat le Matupi lei ah kir ṭhan an duh cang caah lam rak on piak ti hna law zangfah tein kei ah rak kham ti hlah tiin khan nawlnak an tuah. Hei ka chimmi hi Zoland an CS zong nih ka bia theih ko lai. The Chinland Information li ka chim lo. Cu kong he pehtlai in a zei ka ti la evidence zong ṭha tein ka ngeih. Langhter ka duhmi cu CB ka fuat ca si maw si hlah. Online chung li le hrokhol lawng te nan ṭialmi kha ka fih. CB nih Falam ah Michael Van Tipun nih Falam ah SAC ralhrang lut hna seh ti nan duh ruangah mipi kir hna seh ralhrang um ṭi hna seh ti nan duh ruangah Tidim ah a san lomi Hakha a san lomi mipi thinlung laknak ding ah khin ca nan hei ṭial le nan hei chim le nan hei aukhuang cu nanmah nakin the Chinland Information he thil ka thei deuh i ka hngal deuh ka zawn te kha bia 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 ṭhalo rak ka lak piak hlah u mipi nih. Tidim an kap kho ti lo. Ka kho lo si loin Tidim Mindat le Matupi ah ralhrang lu an i tim cang caah an kir hrimhrim a hau. An kir lo ahcun an nga lo. Mindat zong le Matupi zong nanmah tok tein cun nan sei chiang ngai. AA nih le an bawm kho ti hna lo le zote u. Nan kham kho ahcun a mak le. Kan tawn dingmi ti. The Chinland Information ka chimmi bia hi zeitik ah dah tlin te lai? A kum kum in live ka thla cang i bia ka chim cang. Ka chimmi a cang te lai, a cang cu ma ka timi pawl a cang lomi a um ka thei lo i fak si loin. The Chinland Information pei ca bia ngai tawn tu nan thei dih. Cucaah zangfah tein hmailei zongah thawngpang dik lo le a hman lomi kha online chungah a hlei in kan unau Falam media Michael Van hei ti Chinrun hei ti Vapual Au hei ti pawl nih khin mipi kha nan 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 nu nan taw khi an le hna lai i ti thawngpang dik lo kha na pek peng hna lai. CNA fuatnak ding, CDF fuatnak ding ti Chinland Council a tlak khawhnak ding ca kha thawngpang khan chim peng lai. Hmailei ah ra fim khu rung law zei ka ti la zei bia hin dah dik mi si zei bia hin dah dik lo mi si timi kha thlendan thiam razo mu timi kha tu na chim le phuan ka duh mi a si. Chin Brotherhood nih Tidim an kah lonak ruang cu Mindat ah ralhrang luh an i tim cang, show an phan cang. Cun Matupi le zongah thuat le thuat an tim ve cang. E ka lei an ralkap thazang an chei ve lo, an a dei ve lo caah chak le Tidim kai ding ah rak kai mi CB pawl kha an kir ṭhan i atu ahcun Zoland le CNDF lawng nih an tang. Zoland le CNDF lawng nih kum hra chung hmanh Tidim va kap hna sehlaw anmah thazang lo nih cun an lak khawh ding a si lo caah ka lo tein dai tein um kha an caah a ṭha deuh i Chinland Council sinah maw ral an do lai asilole an khem ah maw ṭha tein um ko lai. Chinland Council le ral do ṭi lo ahcun PDF Zoland ca cun PDF Zoland ca siseh cun CNDF ca zongah lam um ti lo. SAC ralhrang sinah maw an i fon lai Chinland Council he dah ral do ṭi lai khalong kha si. A ruang cu tu hi SAC ralhrang nih an SAC ralhrang umnak le kalnak vialte hi atu mipi ralkap sakhan le camp pawl a si. Atu zongah Tidim le kalmi pawl khi PDF Zoland nih an kham hna maw? Kham hlah. Khoika dah ra chuah? Tongzang lei ah kalmi SAC ralhrang pawl in khoika dah ra chuah Tidim in? Tidim cu khoika dah si? PDF Zoland sakhan umnak le PDF Zoland camp umnak le PDF Zoland neme control area si. Anmah nih ralhrang an chuahter i an kap lo i atu ah Tongzang le an lutmi si. A hong dah raldo taktak mi si. CNFA raldo lo nan ti, CDF raldo lo nan ti, kum nga chung nan aupi. A donghnak tiang raldo mi hong dah si. Tu tiang ah nunnak ram ca pek a pek ngam ko rih mi, nunnak miphun le ram ca le khua ca le pengtlang ca tu tiang nunnak a pe ngam ko rih mi Z fighter wave 12 a do ngam peng rih mi ca hong dah si. Chinland Council ralkap. Bible zong ah siseh khoika pawl biadik ni cu biadik a tei. Atu ah Michael Van ti pawl the Chinland Information thuphan na rel ah ka timi pawl kan unau Falam cheukhat ka bia nan hmu ko lo ka chim bantuk ah hong dah thuphan biadik le biadik lo ca chim Michael Van si keimah nan thei dih. Live ka chung ka lang ka in aho dah biadik a chim Michael Van ma atu Michael Van ti pawl cu tial khi zo ralhrang ṭan phu nih an um cang cu ti kan taih cu hlan ah paral ṭha Sian Sian le paral ṭha nan ti ka soisel hna silo Michael Van chim mi ka ka paral ṭha a dawi bal lomi Falam ralkap a ti a dawi bal lomi Falam nan ti atu Falam Falam khi ralhrang a pe ralhrang nan pek khi kan ta si ti lo nan ti si lo maw Thisen in kan cawkmi si ralhrang nih thisen an cawk nan ti cang. A hong dah biadik a chim. Kha si ko. Ko nang ka do The Chinland Information minung tampi media nan sia ralbawi nan sia a dangdang nih mipi le nang ka do zeiruang dah nang ka do kho lo biadik ka chim ca si. Biadik ka chim caah ka hnu in ka chimmi ka duai ding um lo. Nan ni pawl nan chim le nan phuanmi cu nan hnu in nan chimmi bia ka duai ding um pei. The Chinland Information ka chimmi bia ka hnu i duai dingmi kaa thei lo. A ruang cu keimah nih ṭha tein credit keimah keimah lila credit ka pe ngam ca si. Atu tiangah thong nan chim le nan phuanmi nan ṭialmi nanmah tein credit nan na pekmi pakhat hmanh a kum kum in ka thei lo. Cucaah Chin mipi zong nih hmailei a fiang cang. A dong tiang Chinram Chin mipi caah a dir ngammi cu Chinland Council a si. Tangka pe ong thaw u. A karlak ah thil pakhat khat tuzan kan chim dingmi zong hi si. A kar a karlak ah thil pakhat khat a can caan um lai. Kanmah le kanmah kan buai ca zong um lai. CC le CC zong CDF le CDF zong CNA le CNA zong pakhat le pakhat i hmu thiam lonak ca um caan um lai. Kha pawl nih khan nan lung in hraw hna hlah seh. Teinak zeitidah kan hmu kho lai timi tu kha zeitidah kan rem kho lai timi tu kha mipi nih kan au khuang lai. Le ka bia van tawi selaw a dang kong van chim ding um caah khan atutan Zoland ti pawl nih Tidim an kah lonak cu van nawl ṭhan ning law atu in ka chim ciami pawl kha a si ko. Michael Van ti pawl Hakha ka kang an duh le bang in ti khuika ram hmanh ah ral an tuk tikah Myo khuapi capital an kap hmasa bal lo. Hakha khi atu ka va kap hna selaw ralhrang nih kan kul dih lai. A le CB nih na kan kul rih lai. Kan ral pe tam tuk cun nanmah bantuk nanmah bantuk thluak kan ngei ve ko ta. Hakha hma nan kap lo ai nan nan ti. Nan nih nih nan ruahnak cu Hakha khi CC ralkap nih va kap hna selaw an hnu lei ralhrang he kan mai kan bawm la le an hnu lei kan cawi hna la nan ti cu. Thi dih hna selaw Chinland Council hin piat selaw CNA he um ti hlah selaw CDF he um ti hna hlah selaw kanmah nih Chinram ah hin ṭhutden kan chia la ti kha nan ruahchan mi si ko cu media he ralbawi pawl he hruaitu pawl he nan zan mang kha tling fun la lo. Kan kan ralbawi pawl nih Hakha kan ka lawn thei tuk. Khoika zawn dah kan ka hmasa ṭha? Ralhrang khoika dah an lam kan phit hmasa la khoika dah ah zei ka ti la taw pawl kan hren hmasa la i lu kho ti lo ding khoika dah kan phih hmasa la i a donghnak ah Hakha zeiti dah kan ka la ti an tuaktan dih an thei dih ko. Nanmah nih online chuah aupi le chim le phuan kha a haumi pakhat man ka thei lo timi zong kha chim chih ka duhmi a si. Okay. Uh, tuzaan ah a donghnak chim dingmi cu mipi nih thei nan duh tukmi kha si. Hein ko hein the Chinland information nih chim kaa tim lo nain hin ka chim lo ahcun mipi nih kha keimah kha na ka mawhchiat tuk lai caah thawngpang a hmun ah ummi ka si lo. Ka mit in ka hmu lo kha ka chim hmasa ka duh. Hakha tuchun Hakha Hak uh, Hakha peng kan ti la maw? Hakha ti ko si lo. O Hakha peng thil a cangmi kha si. Cucu CS le GS karlak i thil a cangmi le i thanuannak kong kha a chuak. Mipi online chung a linsa tuk cang. Le online chung an catialmi te kha nan hmu cio i ai dang dih. Online chung an catialmi Tuchun Hakha Hakha peng thil a cangmi kong he pehtlai in an catialmi kha a dang dih. Le atutan thil a cangmi kong he pehtlai in kei sual phawt hleimi ka ngei hna lo. A ruang cu an buainak hram a thawk ka thei lo i zeiruang dah na hmu thiam lo timi hi the Chin information detail in ka thei lo. A hmun ah ummi ka si lo. I a hmun ah um lo a ummi ka si lo i mah le mah i thanuannak thil a chuah caah hihi a dik bak ko amah he pal ko hi amah he a dik ko timi ka ti kho lo. E pakhat nih nunnak kan liam tak. Lai tu chun ah nunnak liammi kha cu hlan ah Keimah ka theih ning cu cu hlan ah Hakha CDF lei in CS a si tiin ka theih i a min ah Sang Ling a si tiah ka theih. Anih hi tuchun ah khan a thawngpang ka hlat tikah ram caah biatak tein rian a ṭuanmi le ram pasal ṭha, Chinram le Chin mipi a dawtu, lungthin tak in ram caah dothlennak ah ai telmi a si an ti i ral a tuk zongah A no le pawl hnu ah a umter i amah hi hmai ah a kal peng. paralṭha, cathiam, cun miṭha a si tiin khan keimah le kam in thawngpang ka theih ni a si. Le thil ka theih ni in ka chim ko lai i ka pal sual ahcun Kap hnih lei chungkhar nih The Chinland Information rak ka ngaithiam te timi kha kan nawl hmasa hna. Ka pal sual ahcun tuzan na chimmi chungah kha zawn khan na palh. Rak ka ti te ung law i ka palnak zawn cu aw ka palh kan ti ve bak te ko hna lai. Le ka theih khawh tawk in cun bia elnak an ngei tiin thawngpang ka theih. CS le CS hlun le GS bia elnak an ngei. Kha kong ka chim hlan ah khan thawngpang kha ka si kho tuk in tuchun nazi panga chung bak a tlawm bik nazi panga ma si pathum hrawng ma si ma chung bak kha ka hlat ve. A kenkip lawng ka chawn hna ka chawn ka vei hna. Le A hramthok ah ka timi cu ralhrang he an kahnak ah ti kha si. Le tuchun kha Hakha Hakha peng ah sac ralhrang le mipi ralkap Chin ralkap an kap tak ko cu. An kap i an kap tlawmpal ah khan kha thawngpang kha van leng ve i sac ralhrang he an kahnak ah an nunnak a liam timi kha ka theih. A pawi taktak si a ralhrang nih cu ziah Cutin cu a si, ka van ti i tlawmpal ka van um, tlawmpal ka van um i tlawmpal ah thawngpang dah van ra ṭhanmi cu amah le mah i kaa sualnak ah a nunnak liam timi kha thawngpang ka theih ning si. Le zeiruang dah na kah, zeiruang dah pakhat a thih timi kha ka van hlat tikah ka theih khawh tawk in cun CS le cu CS hlun Pu Sang Ling le atu Pakhat kha min ka van philh cu GS, GS karlak ah bia i elnak le i hmuhthiam lonak a um caah an pahnih i hmuhthiamnak lo ruangah pakhat nih metheleng a ka ti kha si. Ka thawngpang keimah The Chinland Information nih tuchun ah ka theih ni a si i mah kong he pehtlai in a ka bawm khomi nan um ahcun comment zong van ṭial pang law nan comment zong ka van zoh pah lai. Le a peng khualsim media cheukhat nih zu an ri ti bantuk in an ṭial i zeidah a cheu nih an ṭial ning a dang fawn an mak ngai. Aw, zu an ri timi cu The Chinland Information an pahnih in zu an ri timi cu The Chinland Information nih thawngpang ka dong lo. Le kha kong cu him ko selaw kha vial kha The Chinland Information ka chim kho selaw i hmu thiam lo ruangah a cangmi a si timi tiang lawng kha kei ka theih khawh tawk si. Maw i hmu thiam lo mi ruang i hmu thiam lo ruangah a cangmi aw i theithiam lonak ruangah bia i el sual ruangah a cangmi si timi tiang kha keimah kam i ka theimi si. Simon comment hi van rau van rel pang law Simon nih khi Simon tim pa nih thil sining ka thei tuk tiah a van ṭial ko lai. Ka theimi nih kha van ṭial pang law a ruang cu Hakha ummi ka si lo i ka ka ti la thawngpang ka lak kho tuk lung kha kan chim kho mi hna si. La tutan thil a cangmi he zei ruang dah tuzan ah langhter vei langhter zong kha herh tuk lo nain zei ruang dah ka chim ti ahcun hei bantuk thil hi hmailei ah cang ti hlah seh. Online chungah a langmi khi khatalei ahcun a ṭha ve ka ti. Hei bantuk thil a caan hi a tlawm ti lo. Tlawm ti lo. Hriamtlai phu zong nih kan tlaihmi hriamnam hi kanmah le kanmah i thanak si lo timi kan lungthin ah zangfah tein chia hna usih. Chia hna usih. Kanmah le kanmah i kahnak a si lo timi thei hna usih. Mipi nih hriamnam a kan cawkpiakmi hi kan ral donak ding ca le meithal kuan hin kan ral kan ral pawl kahnak ding caah a kan cawkpiakmi si timi kan lung a chia hna usih timi kha tuzaan ah The Chinland Information nih nawl kan duh hna. Atu tan thil a cangmi hi hmailei CC chungtel CDF kan si ah CNA kan si ah fim a kan chimtu le a kan cawnpiaktu siseh ti ti ka duh. Atu tang kan thawngpang hi online chungah a lang dih cang. Kawl ca in, Lai ca in, Falam ca in, Mizo ca in atu ah a choi dih cang. Kan ral hman tu ah kan tai lo cu kan ral bang nih kan ral nih bak an nam ai kan nam. Kan ral hman kan tai kho lo lio ah hi bantuk thawngpang kan thei tikah mipi le zong nan lung a lungdongmi tampi nan um lai. Keimah si hmanh ah lungdongmi tampi nan um nan ka chimh. Kan ral Chinland Council a fuatu lebang cu zeitluk in dah na lawm la timi kha nan theih ko. Simon Simon ka Simon oh Simon kha nangmah nih kha comment ah ka van ṭial pala comment ka van ṭial pala ni he CDF Hakha si do si break a four nangmah nih kha van chim pa hna law ti kha kai cu kha vila ka chim la le bia dang lei tu ka kal lai le atu tan thil a cang mi he hmailei ah fim a kan chim tu si ko seh zeitluk dah kan ral an lawm lai maw? Atu lio kan dirhmun ahcun Chinmi Chin ralkap kanmah le kanmah i soisel le i dodal ngam ding kan si lo. I thah cu um seh. Kanmah le kanmah i soisel le i dodal ngam a dodal a dodal ngam ding kan si lo caah zei si poah ah atutan thil a cangmi nih hin hmailei ah Chin mipi tampi kan lungrak kan fimter seh law fimrak ka chim ko seh ti kha tutan ah chim ka duhmi a si. Le mipi le zong nawl kan duhmi hna cu atu hin 895 nih nan zoh i nawl kan duhmi hna cu atutan Hakha CDF karlak ah a cangmi thil nih hin nan lung in zorter tuk hna hlah selaw in pialter tuk hna hlah seh ti khan nawl kan duh hna. Vawlei cung si nu nu le va zong an that caan um ko. I theithiam lo ruangah le thil pakhat caan sual caan um ruah lo nih thil a can caan um a um tawn caah minung pakhat hning karlak ah thil a cangmi nih CDF dihlak huap huap in mipi thinlung ah buainak chuak hlah selaw CNA huap in mipi thinlung ah khi ka te la kan dothlennak a kan zortertu ah nan camter hram hlah timi ka tuan ah The Chinland Information nih nawl kan duhmi hna a si. Kan ral cu atu an lawm tuk lai. An lawm tuk lai. E nan lawng dong hlah. A cang sualmi thil a si ve tikah pakhat le pakhat hmailei ah kan ralkap hna nih fim fim i laknak zongah kan ralkap ca zongah fimchimtu thil siseh law kan mipi zong nih Atutan thil a cangmi nih hin CC chungtel zeitluk in dah hmailei ah thazaang a kan lakter lai i a kan ṭhawnter lai timi tu kan lung a chia hna usih timi ka tuan ah nawl kan duhmi hna a si. Comment ṭhalo hna na ṭial pa keimah hna caan rak ka pom hoi cang le. Khattelei ruah cu lung hi a fak ko, ngaih a chia ko. Na chim awk le atu ah hin soisel pakhat lei va ṭan i pakhat lei holh, pakhat lei holh i pakhat lei ṭan lo ti phun i bia chim zong kha kei kha ka duh ve lem lo caah kha cu nanmah nih hmuh ning khan nan thinlung ruat cio ko law. Le van chim le nawl ka duhmi cu zei si poah ah Atutan kan pasalṭha catang lei zong in cathiam a si. Ralram lei zongah pasalṭha pakhat a si timi kha keimah background le history a tuanbia ka chui tikah ka hmuh khawh tawk si i a pam taktak. Zei si poah ah mah tuzan thil a cang thawngpang kan theimi nih hin kan lung rak kan hrawh tuk hlah sehlaw zei si poah ah zeitindah hmailei ah kan ralkap hna zong mipi nih an rem khawhnak ding ca le hmunkhat te ran do ṭi khawhnak ding ca le one comment one budget ah an kal khawhnak ding caah rian kan ṭuan lai kan cawlcang lai timi tu kha kan lung ah chia ko hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi hna a si. Atu lio kan dirhmun ahcun hi bantuk thawngpang nih hin chungkhar pakhat le pakhat karlak ah i hmuhthiam lonak zong tampi a chuahpi ko lai. Khua kha le khua atu ah an khua zong ai dang ṭheo lai tiah ka ruah i an pengtlang zong a dang ṭheo lai tiah ka ruah. E pengtlang le pengtlang i fuatnak le i hmuhthiam lonak zong hin tampi a chuak ko lai. Le si khua ahcun i ngaihthiamnak tu leng kalpi hna usih law atu lio kan dirhmun ah kanmah Chinmi le Chinmi i van i fuat taktak le van i do taktak ding ahcun kan sining nih a pe bak lo hi. Kan sining a pek bal lo a pek bak lo caah a palmi kan um ah a palmi tu nih a pal lomi chungkhar hna kha ṭha tein va len va kai khawh i zuam hna usih law cun pakhat le pakhat i hmuthiam ṭhan khawh zong ke zakatila i hmuthiam ko hna usih timi zong kha nawlchih kan duh hna. The Chin Information nih khatalei ṭanhlei in bia ka chim bak lo ke cu thawngpang ka theimi lawng kha ka chim i mah thawngpang ka theimi chungah khan Chin mipi pakhat le pakhat i fuannak a chuahpitu thawngpang si hram hlah sehlaw Chin mipi pakhat le pakhat thazang darnak a chuahpitu thil si hlah sehlaw hriamtlai le hriamtlai karlak ah pengtlang hriamtlai le hriamtlai karlak ah i fuatnak le i theithiam lonak a chuahpitu thil si hram hlah sehlaw hmailei ah zeitindah khi zakatila kan cawlcang ṭi lai i mah thil a cangmi nih hin ralkap le ralkap karlak zongah zei bantuk dah thil kan cawn lai i zeitindah kan cawlcang lai timi tu kha kalpi hna usih timi tu kha tuan ah chim ka van duhmi a si. ZRA pawl hin tluk an buai lio ah khin comment lo ve khi a van tuah van vei ve la. Atu lio live ti paoh bia ka chim i maw comment ṭhalo le vei pawl ṭial peng mu le CNF CNFA biatak tein ram le miphun ca ral domi a social tu pawl he kan theih ko hna aw. Kan block duh hna lo ka page ah a ruang cu teinak kan hmu caan a phan te lai i na hnakhaw kan thlir te hna lai. Na hnakhaw thlir te dia kan chia hna maw? Kan luat la ti hlah u. Atu ah lawlaw se ram thumnak nan um men ram hnihnak nan um men la ram thumnak nan um men la. Atu le kan ralkap hna zeirel lo in comment ṭhalo i a ti tu pawl. Zote nan pum me aw hlan nia kan tei la ti an ruat hlah u. Nemam. Kan thinlung a dong nemam lo. A Falam an lak ruangah kan sung tinak si lo. Hakha le Thantlang karlak Hakha le Falam lam an an control ruang kan sung tinak si lo. Caan tam tuk kan ngei rih. Final ah phan rih lo. Mipi zong lawng dong lomi nan tor. Mipi ralkap zong lawng dong lomi nan tor kan an tor. Media zong lawng dong lomi tor kan tor. A caan a phan lai. Teinak kan hmu te lai. Miphun dang ram ah ka um peng lai tiin ruat hlah un sih. Nan cabek thlir caan a phan ve ti lai. Zote u. Hin tluk in kan ralkap hna nih ram le miphun ca nunnak an pek i ral an do cu mah lio ah kan ralkap hna thisen zeirel lo in le atu kun nau Falam bantuk in an ralkap hna thisen cungah ralhrang he ṭhudir eiti, dinti, iti, umti, cozah serti a timmi pawl bantukin comment ṭhalo in kan ralkap a soisel a dodaltu pawl zong hi zoh tiang nan caan a phak ti lai nan capek in thlir nan hau ve ti lai. Kan luat la ti luat hlah seh. The Chinland Information ka um ti lo hmanh ah The Chinland Information page a ra zautu Hriamtlai phu si hna seh, ram dawtu pasal ṭha tampi an um. Nan min tete kha record ah um dakaw. Kan luat lai ti hlah usih. Atu lawlaw se kan ram a ṭhat lo ruang miphun dang ram ah nan um ruangah khan zeihmanh kan ti kho lo ti ruat hlah usih. Nemam, time will come, your time will come, nan caan a ra phan te lai. Kei cu dirkamtu ka ngei lo ka ti kha mu a dang media bantuk i ai mi martial ka si. Ka ṭih nemam lo. Kan ralkap hmanh an nunnak an pek an hliam. Cucaah chim ka duhmi cu atu lio ah hin tluk in kan lung a fah. Kan duh lo tukmi thil kan tong. Kan thei duh lomi thawngpang inn le lo a kan khangpiak ko, a kan duapiak ko. Kan mipi a kan tlaihhriam piak kong ti. Hi pawl thawngpang vialte kan theih i kan lung a fa saling lio ah thawngpang a sining tein online chung i ralṭha tein a ding tein kan aupi kan phuan cuahmah lio ah CNA raldo law hei ti phun CNFA uco a timi tete hna tampi nan um. Uco taktak cu hong dah a si timi kan thei ti lai. A ralzamnak hmun i a ra aumi le CNFA a ra soiseltu hna, CDF a ra soiseltu hna, uco a ra titu hna, a ralzamnak i uco bantuk ah a ra bau taktakmi pawl he ningkhat khat cu uco taktak cu nan thei si te lai. Hong dah uco taktak cu si timi cu kan thei te lai. A dik, ram ca dothlennak kan tuah a hman. Nangmah hmanh in na ram caah na ṭuan lo. Nangmah hmanh in na ram caah media siseh hriamtlaihnak siseh a dangdang ah nai tel lo kho lo tal ahcun na kaa na cip ding si. Hin tluk in ramlak ah tihal le rawlṭam le nunnak pakhat he aa meithal ningchir an i zongah an i itpi haumi meithal Bawngbi le angki hmanh thlen caan ngei lo, rimthut bu i an duh lo bu i ral a do ciomi kan ralkap hna nan umnak hmunhma in nan ra soisel hna le nan ra domi hna in cu caan nih a rel te lai, kum nih a rel te lai, thla nih a rel te lai. Nan ra kir ngam te lai maw, nan um ngam te lai maw, zoh te u. Okay, nan caah cun ram kan sersiam cu ma. Nan caah nan caah ralkap kan ralkap nan nunnak an pek cu ma. A dik. Rak kir hlah kan ti hna lo, rak kir ve te ko. Nan thei te ko lai. Nan theih ve te ko lai. Fuat ruang ah si lo, soisel ruang ah si lo. CC Chinland Council, Chinland Council ralkap CNA CDF a kum kum ah ra dautu media pawl zong hi nan ra ṭanmi nan na pal man pal lo. Nan fiang thlum ah ka chim kha. A tining te nan si ahhin cun nan zor thluahmah ti lai. Nan Rakhan e si hna seh, me Aung Hlan siseh, miphun dang an si, Chin miphun an si lo. Nan pa ei nan kal tak lo ahcun nanmah te nan, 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 nan pa ei nih an bawm kho lo hna tik ahcun nanmah nanmah kha harnak nan i pek lai i Nan buai ti lai. Tiin the Chinland Information a kum in ka rak aupi mi cu atu ah nan ton thluahmah cang he. Nan ton thluahmah cang he. Chinland Council cu a thi lai ti hlah nemam. CNF a thi lai ti ruat hlah nemam. Kan ral nih a kan nam ruang he a ka CNF a thi lai ti ruat hlah nemam. Kan ṭhawng chinchin lai zo. A ṭhawng chinchin lai zo. Mipi nih mit kan ralkap caah nan kut sam ko u. Nan kut sam ko u. Le ka chimmi chungah khan mipi nan lungtlin lomi zong tampi um ko lai. A ruang cu minung kan si. Nan duh ning tein ka bia ka chim kho lo. A dang bantukin ka bia ngai duh hna sehlaw tiin nan duh ning in bia ka chim lai lo. Thil kha sining tein ka chim lai, ka phuan ko lai. Mah ka chimmi le ka phuanmi bia cu ka pal ah cu keimah nih ka khaan ngam i ka dir ngam. VT bik na chimmi zei huaha si lo ee. Aw sama ka chimmi zei huaha si lo ahcun zei huaha chimmi kha van ngai kong la ṭha zong a poi ka ti lem lo aw. Rak ka ngaih piak hram ti kan ti kan ti ve bak lo kha zangfate. Le zote ZRA pawl zong hi chikkhat atu ah a van lor ngai ti. Online kip ah CC ralkap meithal kan lak i motor kan chuh hna sakhan kan lak i tiah van an van cawn i ti an van phuang thlum ah ti an au khuang thlum ah an ṭa caan a phan te lai. ZRNC ah Chinland Council a dotu hriamtlai pawl Zoh te u. Cu ve bantukin mipi thei ding in bia kan chim bantukin kan ralkap hna zong ram pasal ṭha hna zong caan kan ngeihchun kan ngeihchun te ah hin zahan ka chim cang bantukin kan lung i rual cang seh mu. Kan lung ai rual lo ahhin cun kan duhning kan ṭhawng la lo he kan cak la lo he. Chinland Council chung mi ralkap hmunkhat te van um tu om ca. Hmunkhat te lungkhat lungkhat te van um tu om ca. One comment in van um tu om ca. One budget in van um tu om ca. Zei bantuk hriamtlai nih dah Chinram ah na tong ngam hna lai? Zei bantuk hriamtlai nih dah Chinram ah na den ngam hna lai? Chinland Council ralkap one budget in um tu one comment in um tu zei hriamtlai hriamtlai hmanh nih Chinram ah na tong ngam hna lo. Kan ral tampi nih a kan ngamnak a ruang hi kanmah kan si. Kan a check a hau. Kan weakness, kan chanbaunak, kan darnak zeidah si ti kan a check ve a hau cang. Zeipaoh hi a caan nih a pek cang caah a herh ning i chim pa thlung a hau cang caah ka chimmi ruangah zan zan ka chimmi hna kha Suarbawng airport thongzam timi nih Kawl ca a ṭial le The Chinland Information nih CNA CDF an darnak thazaang a chim le a phuan tiin Kawl ca a ṭial le kha pawl kha Mai Kalvan ti pawl nih screenshot an lak le The Chinland Information hei ka kuat cu. Ka chim duhnak kha an theithiam lo. An thei ko nain the, the Chinland Information hi CC supporter le Chinland Council ralkap CDF CNA nih fuat hna seh tiin khan an tuahmi si. Ka chimmi cu a dik lo, nan ti kho lo, a hmaanmi si. Zeitik poah ah kan ralkap ṭhawnnak ding ah le kan ram a ṭhatnak ding ah le teinak kan hmuh khawhnak dingmi kha ka chimmi le ka phuanmi a si timi kha Khaipu Zomilan There's no any space for Zoland, Zomi in Chinland, you know, bro. Back to Manipur or Nagaland. You don't have any space over here. Zadare pawl zong The Chinland Information hi kan kan ralkap nak nak in dawh ral ka ngei duh cu lichim tein CP nih an ka rem lo cu mu. Zadare nih an ka rem lo cu mu. AA zong nih an ka rem lo cu mu. Kanmah chung zong ka rem lo mi tampi an um ko la cu. Hriamtlai lawng si lo mipi zong nih an ka rem lo cu. Ka kalnak pawl ke cu ka ral lawng te an si. Na ka ram damnak ding cu ral ṭha tein ka chim peng ko lai. Ka nunnak Pathian kut ah um. Ka taksa sertu cu Pathian si. Kha si. Cheukhat nih hin tluk in ṭih a nung bu in hin tluk in ka ral thongthong ka ral a thongthong hmai bak ah ralṭha tein Chinram le Chin mipi kan dam khawhnak ding caah biadik ka dirpi mi do. Cheukhat nih nangmah hlawknak ding ca le tangka hmuhnak ding ca na aupi na khuangpi ang ka ti le an ka soisel le biatak tein ka dodal cu. The Chinland Information page ah khi zoh law star zong pakhat nan hmu la lo. Cawngia zong video ka post ma pakhat zong nan hmu la lo. I don't get any single money from my page. Ka page in tangka fang ka man ka la lo ma. Thong peknak lawng si. Thong chimnak lawng si. Okay. Le tuzan ah ka chimmi dihlak cu a puai nih a donghnak ah van langhter ka duhmi cu PDF Zoland nih Chin Brotherhood nih Tidim an kah lonak ruang cu an thazaang nih a choih ti lo. Pakhat. Pahnihnak Laikua ah sac ralhrang Pura Pura phungki pam biakinn ah an um rih. Ramthlo ah ralhrang an um. Dawtthek ah ralhrang an um rih. Chuncung ah ralhrang an um rih. Falam ah ralhrang an um. Cu Falam pawng khua pakhat kha Kazawn kha ralhrang an um rih. Tidim peng ah ralhrang an um rih. Tongzaang he meng 15 a hlatnak ah ZRA le sac ralhrang tu ah hin an um. Cun Tongzaang le Tidim karlak i Tatara hleih pawng ah ralhrang pawl 300 hrawng hmunhma an khual rih timi kha chim khawm si lai chaklei Laitlang ahcun. Cun Mindat lei ah sac Mindat myo chungah sac ralhrang an lut deng ve cang tim zong kha tu ah ka van langhter khawmi si selaw Hakha tuchun Hakha i kahnak ah sac ralhrang pali hrawnghrang an thi pali an thi i pathum hliam an tuar timi kha tutan ah ka chim chih khawmi si. Chuncung in ingkua an khang timi kha tutan ah ka chim khawmi si lo. Tutan ah kan ruah khawmi cu kha vial si selaw thazan tu ah kan ruah ṭhan ti na atu lio cu bia ka chim ding ka chim zong khi thong ka chim zong khi thong chim ding khi a vai vuan dih ka tim nih a ka lo a ruang cu thawngpang khat talei khi a tam tuk khi khi minung kan si ve kan thin kan thluak a buai kan thinlung buai tikah duhning zong ka holh kho lo minung ka si nan duhning in bia ka chim thiam lo a hman ke ka palnak tampi um ko lai ka chambau tampi um ko lai a ngei zia tu rak ka thiam piak ko tim zong chim ka van duh cun a hlei a dongnak ah tunai Hakha Hakha peng ah cangmi thil CDF Hakha le Hakha kala cangmi thil kong he pehtlai in ka chimmi chungah ka palnak a um ahcun CDF Hakha lei zong nih nan ka theithiam lai. Cun chungkhar pahnih lei zong nih nan ka theithiam lai. Ka palnak um zong a um ahcun inbox in ca rak kuang law The Chinland Information mah zawn te khan na palh rak ti tiang law ka palnak cu ka khan te ko lai timi zong kha cun ah chim chih ka duhmi a si. Okay, si ahcun hi video siseh law zaruk ni nan zau rih ko nain thazan tu kan tong ṭhan te hna lai. Up here, God bless you. Have fun, guys. Ka phone a chong hoi cang.